Okay, so ta shoh jeant bleeantyn er dy henney, years ago, yn film shoh, you know, er Google Earth, but ta shoh er y raad dys Creneash. As foddee oo fakin yn Colloo foddey ersooyl, nagh vel. Cha nel eh grianagh edyr, t'eh bit beg bodjallagh, actually. But yn chied red by vie lhiam just jeeaghyn dy sleih, as ta shen yn thie shoh, just er y laue hoshtal. As ta shen, shione dou yn thie shoh feer vie, er y fa dy row dooinney enmyssit Stanley Karran cummal ayn. Va Stanley, va'n vummig echey enmyssit Eleanor Karran, as v'ee ny loayrtagh dooghyssagh, v'ee ruggit as troggit ayns Gaelg, as cummal ec y thie shoh. As hooar Stanley baase, he died mysh, cha nel mee shickyr, 8, 9 bleeaney er dy henney nish. As feer vennick va mee goll as cur shilley er, soie sheese ayns y thie, as va Stanley just feer vie ginsh skeealyn. As bleeantyn er dy henney, years ago, ren shin film goll mygeayrt Creneash, mish as Stanley. Loayrt ayns Baarle, t'ou toiggal, speaking in English, but mychione shennaghys as skeeal Creneash. So, v'eh ny ghooinney yindyssagh as va ram skeealyn echey mychione yn shenn sleih va cummal ayns Creneash, as mychione Gaelg, as yn lheid. As v'eh cooinaghtyn Alfred Hitchcock ayns Creneash. Well, v'eh tra haink Alfred Hitchcock dys Creneash son filmal yn Manxman, er lhiam's. So va Stanley, yn Stanlagh, cummal ayns y thie shen. As my ta shin goll sheese bit beg, t'ou toiggal yn boayl shoh feer vie, er lhiam's. But nee'm just jeeaghyn. Vel Stanley jannoo laue mooar? Laue mooar? Yeah, t'eh un laue mooar ayns y gharey. Oh, yes, ec y traa t'ayn. No, t'eh ayns, t'eh kianlt eh, yeah, ec y traa t'ayn. Yeah, v'eh, yeah, shen ta laue mooar, bit beg sculpture ayns y gharey nish. But no, cha row, but shen ayns y gharey echey, t'ou kiart. But my t'eh just goll ayns Creneash, nee'm jeeaghyn thie elley. Ta scanshoil dou, so my ta mee smooinaghtyn mychione Creneash, ta mee smooinaghtyn mychione thie Stanley Karran, er y fa dy row mee ceau ram traa ayns y thie echey, you know, just ginsh skeealyn as va sorçh dy mooinjerys relationship eddyr ain. Okay, er y fa dy row my warree, Edith Karran, v'ee ruggit as troggit ayns y thie shoh. So, shoh my warree, ta shen dy ghra mummig my yishig, my dad's mum, v'ad enmyssit Karran, as v'ee ruggit as troggit ayns y thie shoh. Nish hooar ee baase tra va, well, actually, roish my row mee ruggit, she died before I was born, so cha nel mee cooinaghtyn ee edyr, but actually, my ta shin goll er ash, but v'ee ruggit as troggit ayns y thie shen, I think goll er ash, shen yn keeill, nagh vel, vel shin abyl dy akin, shen eh. My t'eh goll er ash, t'eh doillee fakin, but ta tholtan ayns shoh. Vel oo fakin eh? Ta ram, you know, lossreeyn as yn lheid ayn, but foddee oo fakin yn chimlee ayns shoh as yn chimlee ayns shen, er lhiam's. Yn thie shoh, ta shen lesh, well, t'eh enmyssit Thie Thuit, er lhiam's, nagh vel? Ta shen lesh M&H. But technically, or va'n thie shoh lhiam's is technically my tholtan. But cha nel mee, s'liklee nagh vel M&H credjal shen. But ansherbee, va my lught-thie cummal ayns y thie shoh, ymmodee, enmyssit Karran, ymmodee bleeantyn er dy henney. As foddee oo fakin eh ayns shoh reesht. Vel shin abyl dy goll sheese yn raad ayns shoh? S'liklee fakin eh ny share. Nish, Yn skeeal, shen eh ayns shoh. Yn skeeal v'ayn, sorçh dy roish yn nah caggey. Tra va ram skibbyltee boghtey çheet dys Mannin, v'ad ram jeu tannaghtyn ayns thie ec my vooinjer, my sort of relations' house ayns Purt le Moirrey. As va ram jeh my lught-thie skiughey magh, moving out, jeh Purt le Moirrey, tra va ny skibbyltee boghtey ayn, as v'ad tannaghtyn ayns y thie shoh. But ren ad roie magh as argid as ren yn mullagh tuittym fy-yerrey. But v'eh symoil, 'cause tra va mee aeg, as shoh yn oyr dynsee mee Gaelg, lhiam's, tra va mee aeg, va mee loayrt rish my vooinjer, my relatives, as v'ad my naunt as my naim, uncle and aunt as yn lheid, as v'ad ooilley ginsh skeealyn dou mychione clashtyn ram Gaelg goll er loayrt ayns Creneash. Cha row ad toiggal monney edyr, but va ram Gaelg goll er loayrt. Foddey smoo na v'ou smooinaghtyn, far more than you're thinking, actually. As va shen cur yindys orrym, clashtyn voish my naunt as my naim mychione ooilley yn Ghaelg va goll er loayrt ayns Creneash, as v'ad sorçh dy clashtyn eh. Nish, my t'ou goll sheese, as ren mee jarrood dy gheddyn, beg annoying nish. T'ou toiggal thie Harry Kelly. Nish, vel, I didn't feddyn, nee'm prowal feddyn Ned Maddrell, Eamon de Valera. Dev. Va mee jarrood dy gheddyn shoh, it's a bit annoying. Right, shoh, vel shin goll dy fakin eh? Yeah. Yeah, cha noddym fakin eh. Ansherbee, t'ou toiggal, s'licklee dy vel oo toiggal dy daink Eamon de Valera dys Mannin. Nish, tra va mee loayrt rish Stanley, Stanley Karran, cha row yn vummig echey, Eleanor Karran, mygeayrt around ec y traa shen. So va de Valera loayrt rish Ned Maddrell çheu-mooie, you know, thie Harry Kelly ayns shoh. As my t'ou ronsaghey, look, my t'ou research, my t'ou ronsaghey er yn eddyr-voggyl, foddee oo fakin jalloo jeh Eamon de Valera, as eshyn yn Taoiseach Nerin, as v'eh er turrys baatey dys Mannin, as ren eh scuirr, actually, my t'ou jeeaghyn ayns shoh, vel shiu abyl that, yn fer shoh, shen Eamon de Valera çheet dys Mannin ayns Doolish, okay, as ny lurg shen ren eh goll er turrys mygeayrt Mannin, as ren eh meeiteil rish, cha noddym fakin, Ned Maddrell ayns shoh. As va'n jees jeu loayrt rish y cheilley ayns Gaelg as Gaeilge. As er coontey jeh shen, bwooise da shen, kuse dy vleeantyn ny lurg, haink yn Irish Folklore Commission dys Mannin. As va shen feer cutting edge ec y traa shen, yn Irish Folklore Commission. Haink ad dys Mannin, as ren ad recortey ny shenn sleih va foast loayrt Gaelg. As ta shoh Eleanor Karran, sorçh dy vooinjer dou, sorçh dy relation to me, v'ee enmyssit Karran, as va ooilley ny Karranyn, you know, ry-cheilley. As shoh ee jannoo recitation o Oh for the Wings of Faith and Love ayns Gaelg liorish Eleanor Karran. Dy gholl erskyn nyn eer, dy chur my nayr cummaltee niau, marish nyn gharreyder. C'red v'ad ayns shoh lesh creeaghyn brisht, goll toshiaght Siraid Keir, as gleck dy creoi myr t'eshyn nish, noi peccah ayns tanjeer. Feeynagh ersooyl as gaspey veen, as maynrys ny vel treih, as ad gansoor trooid foillan kneen, dy chur dhyt wheesh dty ghraih. Liorish dty kinjagh goyrt dy Chreest, v'ad natal ayns dty ghrayse, as nish ayns gloyr t'ad hoie sheese, rish lhaih Jee harbase. As ta shoh, foddee shiu fakin ooilley ayns shoh er Manx National Heritage er YouTube. Shoh, Tra va mee aeg, Ned Maddrell. Va mee goll magh ny keayrtyn marish ny çhenn eeasteyryn gys y eeastagh ayns y Keyllys. Un laa va shin goll sheese y raad, as va moghrey kiune, va'n eayst çhaldean, as ren Jem Quirk jeeaghyn sheese ayns yn aer as dooyrt eh, tra ta'n eayst ayns y jiass, ta ushtey ayns dy chooilley phurt ayns Mannin. As keayrt elley, hie mee magh marish dooinney v'ad gyllagh Ballooilley da. Hie shin voish y Keyllys gys Baie Purt Çhiarn. Ayns shen va dooinney ayns baatey beg elley, as v'eh enmyssit Joe Yeaman. Dooyrt Ballooilley rish, "Vel ny partyryn snaue, Joe?" "Cha nel monney, cha nel monney," dooyrt Joe. Vel ny partyryn, or the crabs, vel ny partyryn snaue? Cha nel monney, cha nel monney. T'eh feeu gyn dooyt erbee jeeaghyn er ooilley yn stoo, but va shen jeant booise da turrys Eamon de Valera dys Mannin ayns 1947, er lhiam's, as er coontey jeh shen haink yn Irish Folklore Commission dys Mannin, ren ad ram recortyssyn, kuse jeu ayns Creneash jeh Ned Maddrell as Eleanor Karran. But kinjagh, va ram sleih elley loayrt Gaelg ayns Creneash nagh vel shin, you know, sorçh dy cooinaghtyn, er lhiam's. As va, myr dooyrt mee, v'eh cur yindys orrym clashtyn my naunt as my, you know, daa naunt, actually, ginsh ram skeealyn mychione tra v'ad aeg, v'ad clashtyn ooilley ny loayrtee dooghyssagh loayrt Gaelg. Cha row ad toiggal red erbee, son yn chooid smoo, fockle ny jees, but v'ad loayrt Gaelg ooilley yn traa. But ansherbee, shoh yn thie va my warree ruggit ayn. As ta, oh yeah, red elley va mee goll dy yeeaghyn, lhig dooin feddyn eh ayns shoh. Shoh, ayns shoh, shoh screeuyn, letter. Ren Eamon de Valera screeu gys Ned Maddrell, vel oo fakin Eamon de Valera ayns shoh? Va shoh jeant ayns 1952, ayns Yernish, as va Ned Maddrell, sorry, de Valera just gra gura mie ayd, Ned Maddrell son jalloo ny jees, photograph ny jees ren eh, as ren eh cur da carrey da Eamon de Valera. So, shoh coip jeh screeuyn hooar mee voish dooinney ayns Purt le Moirrey bleeantyn er dy helley. Screeuit ec Eamon de Valera, gra gura mie ayd rish, da Ned Maddrell. But myr va mee gra, yn lught-thie Karran, she Karran va my warree ruggit as troggit ayns shen. As kinjagh va mee clashtyn skeeal mychione, kuse dy skeealyn mychione yn lught-thie Karran. As va nane jeu, mychione ymmodee, ymmodee bleeantyn er dy henney, va nane jeh ny deiney ayns Karran, ayns Creneash, enmyssit Karran, v'eh slane graihagh er ben, he really loved a woman, but cha row ee coontey monney jeh, as v'eh trimshagh agglagh. As er coontey jeh shen, ren eh goll shooyl harrish, well, my ta shin goll magh beggan, v'eh goll shooyl dys, Kione Doo, Black Head, as Kione Spaainagh, Spanish Head. Ta shen, well, mygeayrt ayns shoh boayl ennagh. As v'eh smooinaghtyn mychione ceau eh hene, throwing himself ayns y keayn, er y fa dy row yn cree echey brisht, because his heart was broken. Ansherbee, cha ren eh, er y fa dy row eh soie sheese, he was sitting down, as ren eh goaill toshiaght screeu yn ennym echey ayns ny claghyn, in the rocks, in the stones. As v'eh jannoo shen rish tammylt. As lurg tammylt, he came to his senses. As, oh, cha nel mee son ceau my hene ayns y keayn. As just ren eh goll er ash dys Creneash. But va'n skeeal ayn dy ren, lurg shen, va ram sleih voish Purt le Moirrey as Creneash screeu nyn enmyn, their names, ayns ny creggyn. As shoh nane jeu, shoh ayns boayl enmyssit Black Head, Kione Doo. T'eh gra ayns shoh James Quirk. Nel mee shickyr, 1862, 1862. As va shenn sleih ayns Purt le Moirrey gra dy row ad enmyssit the Claghyn Screeuee, the Writing Stones. T'ad feer doillee fakin, but shegin dhyt goll dys Kione Doo as goll sheese, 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 sheese. T'eh beggan danjeyragh, shen baatey ayns y cheayn. But ooilley mygeayrt shoh, ta sleih rish ny smoo na, oh, bunnys 300 blein, 300 years bunnys, er ve screeu nyn enmyn er ny claghyn. As ta mee er n'akin enmyn voish 1750, about 1750 as lheid. But shoh, cha nel monney sleih enmyssit Quirk ny laghyn shoh. As cha nel mee er n'yannoo eh mee hene, haven't done it myself, lhisin goll traa ennagh. T'eh bit beg danjeyragh, shegin dou gra. But ta sleih goll as screeu nyn enmyn ayns ny claghyn. Claghyn Screeuee v'ad enmyssit. But t'eh feer doillee fakin eh, as feddyn eh. Mannagh vel oo shickyr, if you're not certain c'raad t'eh, cha nel eh possible feddyn eh. But shen yn skeeal, as myr dooyrt mee, yn skeeal dy row dooinney voish Creneash, va'n cree echey brisht, as er coontey jeh shen, v'eh geearree marroo eh hene, but cha ren eh edyr. As yn skeeal elley ren mee clashtyn mychione shen, as va reeshtagh va ny sleih va enmyssit Karran, v'ad goll cooyl, oh, well, t'eh goll harrish bit beg. Ayns shoh, ta shen sorçh dy kione Spaainagh ayns shoh. Ta ennym elley ayn, as ta shen Cronk Feeagh, Hill of the Raven. T'ad gra dy row, you know, but ooilley ny shenn sleih gra, well, Spaainagh, çheet voish Spanish as yn Armada, cha nel shen kiart, you know. Er lhiam's dy vel eh çheet voish speeney, ta shen lintels and peelings, you know. But v'ad gra, my lught-thie gra, you know, va ny deiney Karran, the Karran boys, v'ad goll harrish ny magheryn, as v'ad gobbragh er ny creggyn ayns shoh. But un laa, daag nane jeh ny guillyn ooilley yn stoo echey, all his machinery, stoo gollrish shen, magh er ny creggyn, as tra hie eh reesht yn nah laa, y laa ry-gheddyn, the following day, v'ad ooilley ersooyl, ren yn cliff face tuittym, as va ooilley yn stoo echey ersooyl, as ren shen cur yn aggle er, that scared him, as er coontey jeh shen, cha ren eh goll er ash as gobbragh er ny creggyn, jannoo red ennagh ny smoo keeayllagh, doing something more sensible, er lhiam's, than jannoo shen. My ta shin goll magh, s'licklee dy vel, vel shin abyl dy akin, shen ooilley yn stoo voish yn nah chaggey, nagh vel? As ta shen symoil, 'cause ta mee loayrt rish shenn sleih voish Creneash, as ec toshiaght yn nah chaggey, va'n military geearree troggal stoo ayns shoh, as va ny shenn sleih ayns Creneash corree agglagh, really angry, as boirit, as ta mee er clashtyn kuse dy leih gra dy row ad cho boirit, they were so disturbed, mychione sleih troggal stoo Meayll, you know, faggys da'n shenn claghyn ayns shoh, Meayll ayns shoh, er lhiam's, dy row ad just loayrt ayns Gaelg. So ooilley yn shenn sleih mysh, you know, 1940, 1940, v'ad ooilley loayrt ayns Gaelg, er y fa dy row ad cho corree dy row yn military geearree troggal stoo er sorçh dy sacred ground ayns shoh, really. So v'ad slane noi. But t'eh symoil er y fa dy row foast ram Gaelg ayn. There's still lots of Manx goll er loayrt, being spoken, ec yn shenn sleih ayns shen. But ta shen Meayll, ny creggyn ayns shoh, er lhiam's. Boayl, as ta shen yn raad ayns shoh yn Darragh. As my t'ou goll sheese, Ta shen, shen boayl enmyssit Balley Mann nish. Va shen troggit hoshiaght ec Nigel Mansell ymmodee bleeantyn er dy henney. Er lhiam's dy vel sleih elley cummal ayns shen nish, but v'eh troggit ec Nigel Mansell. But cha nel mee, yn Darragh, yn raad shoh, ta shen çheet er. As ta dooinney nish has a helicopter, doesn't he? Well, shen kiart, shen kiart, you know. Well, nagh vel helicopter ec dy chooilley pheiagh ny laghyn shoh? But yn Darragh, s'mie lhiam yn Darragh, ta shen çheet er means such the Oak Road or red ennagh gollrish shen. As ta shen yn raad ta goll ooilley yn, like, ta'n goll sheese reesht dys yn Keyllys. Shen eh. But let me just go back bit beg. Yeah, so, just feddyn cre'n eash reesht, gow my leshtal. Ta mee abyl er, nee. Come on. Yeah, so, oh, ta Creneash Caillt aym's. Million shen, ah, shen Creneash. Let me go back to shoh. Okay. Okay. Let me get it. Ah, shen eh. Er ash ayns Creneash reesht. As t'ou toiggal, or bee shiu toiggal, just ayns shoh er y corneil. Shen yn thie va Ned Beg Hom Ruy cummal. Eshyn such the bard, you know, sort of poet, or v'eh lane jeh Gaelg, as v'eh screeu ram stoo ayns Gaelg. Lhisagh shiu ooilley, you should all prowal lhaih ny skeealyn va jeant ec Ned Beg Hom Ruy. T'ad just yindyssagh, t'ad aitt, t'ad mychione yn aght va sleih, you know, cummal er y keayn and er y thalloo, mychione ny reddyn v'ad smooinaghtyn, the things they were thinking, you know, yn aght v'ad cummal son yn chooid smoo. So, s'licklee dy row eh screeu ayns ny, you know, ayns ny bleeantyn 1890, in the 1890s as stoo. Mychione yn reddyn ren eh tra v'eh aeg as tra v'eh gaase. But loayrt rish ram sleih gollrish Rhoda, ren eh cur Gaelg er ooilley yn, you know, skeealyn Aesop as stoo. So, v'eh ny ghooinney yindyssagh gyn dooyt erbee cummal ayns, as yn fockle son thatched cottage ayns Gaelg, ta shen thie tooit. So ta too er y vullig, on the roof ayns shoh, as red yindyssagh mychione yn thie shoh, ny laghyn shoh, ta shen yn reayrt, the view, ta goll harrish ny magheryn, over the fields, dys yn Colloo. Cha nel eh cho yindyssagh er y laa shoh er y fa dy row eh beggan boayrjallagh. Yeah, so ny thieyn ayns Creneash, thie Neddy Beg Hom Ruy, but yn daa hie, ta shen Gaelg feer vie, dy mie mish, well done me. Daa hie, two houses, scanshoil dou, important to me. As ta shen, well, tree thieyn lhisin gra, I should say three. Daa hie, two houses, yn thie shoh, yn thie va Stanley Karran cummal ayn, yn thie ayns shoh, cooyl ny thieyn shoh, Cooyl Bane v'eh enmyssit, er lhiam's, yn thie va Eleanor Karran cummal ayn. As eisht, cha nee thie t'ayn nish, but tholtan. As t'eh scanshoil dou er y fa dy row my lught-thie cummal ayns shoh bleeantyn er dy henney, agh va ram skeealyn mychione yn thie shoh, as t'eh cur yindys orrym, amazes me, fakin yn thie shoh, 'cause t'eh feer veg, very small, agh va ram sleih cummal ayn. Yeah, smooinaghtyn kys va ram sleih cummal ayns, you know, thie cho beg as shen. But she tholtan t'ayn nish. So, as t'eh er ve ny holtan, it's been a ruin son, well, just roish yn nah caggey, just before the Second World War, really. Shen eh. But boayl yindyssagh, gyn dooyt erbee, Creneash, reayrt yindyssagh, t'ou abyl dy akin sleityn moyrn feer foddey ersooyl er laa feer vie. Yeah, boayl jesh erskyn towse. As myr dooyrt mee, my ta shin just jeeaghyn er yn stoo elley reesht, shen screeuyn jeant ec Éamon de Valera, t'eh yindyssagh fakin red ennagh screeuit ec Éamon de Valera ayns y vlein 1952, da Edward Ned Maddrell. Shen red scanshoil. V'ad nyn gaarjyn, they were friends, gyn dooyt erbee. As yn red doillee fakin ny laghyn shoh, cha nel mee shickyr my vees yn ennym shoh foast ayn. I'm not sure if this name will still be there because ren mee shen bleeantyn er dy henney. But t'eh doillee fakin nish, but t'eh mie smooinaghtyn dy vel, you know, sleih harrish ymmodee, ymmodee bleeantyn er ve screeu nyn enmyn sheese er shen er ny claghyn screeuee. As myr dooyrt mee, as I said, va shen er y fa dy row guilley geearree ceau eh hene stiagh ayns y keayn, er y fa dy row yn cree echey brisht, brisht dy bollagh, er coontey jeh ben voish Creneash. But myr dooyrt mee, he came to his senses, ren eh soie sheese, screeu yn ennym stiagh as lurg shen v'eh smooinaghtyn, ah, bugger this, nee'm just goll er ash dys Creneash. But neayr's shen va sleih er ve screeu nyn enmyn er ny claghyn screeuee ayns shen. Shen eh, shen eh, mie dy liooar. Feyshtyn erbee, any questions? Mie dy liooar. Va Eamon Americaanagh myrgeddin. Yeah, shen point feer vie, yeah, but shen, yes, va Eamon de Valera ruggit ayns New York, er lhiam's, nagh row? So va, yeah, shen eh, Americaanagh. As v'eh ayns Easter Rising? Shen eh, shen eh. As cha ren eh feddyn baase.